Jaji ko leki siddi pedissengeng, Pak, Bu. Tuoki ri lebo'na tanae. Narekko meloki su lo ri masigie ku subui, atoriki bolata massumpajang, lonakki totto ri yolona pintutta. Agi pigau, manniaki makkedi, "E Puang, kuniakangngi kubukka pintukku, noli pappedalle'ta tama sibawa pappidecetta." Al-Fatihah. Baca pa Al-Fatihah. Pakanjaki bacana Al-Fatihah. Iya. Lattui tarampai makkeda, "Allahumma warzuqna wa anta khairur raziqin." E Puang, talengnga dalle, nasaba idi'mi makanja mabbere dalle. Tero kanja'na ro. Nappaki bukka pintue, ipakkite matae. Makkedaki, "Assalamualaikum. Assalamu alaina wa ala ibadillah salihin wa rahmatullahi wa barakatuh." Insya Allah dalam satu hari satu malam, narekko suki pole bolata, tana talejja, tana minre barakka'na. Langi tajujung, langi no barakka'na. Nakannaki anging, anging kannaki barakka'na. Nakannaki bosi, bosi kannaki barakka'na. Onro kanja'na yetu, narekko tu massalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, nappai salai bolata. Iya. Manfaatkan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladzina mayyasul batil anil haqq, amma ba'du. Bapak dan Ibu yang sama-sama kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita ucapkan bersama-sama pada kesempatan malam hari ini, di mana Allah masih berkenan kepada kita semuanya untuk memberikan nikmat, taufik, serta hidayahnya. Akhirnya kita bisa datang di tempat yang sangat penuh barakah ini dengan tujuan melaksanakan salah satu kewajiban kita sebagai umat Islam yang hakiki, yaitu salat fardu maghrib dengan secara berjamaah, dengan dirangkaikan dengan acara safari dari Pondok Pesantren Tasbih Kabupaten Pinrang. Salawat serta salam tak lupa juga kita kirimkan kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diutus oleh Allah ke permukaan bumi ini, yang menjadi contoh bagi seluruh manusia, wabil khusus umat Islam sendiri, insya Allah. Bapak, Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah materi yang saya terima dari panitia safari yaitu bulan haram. Jadi itu tella bulan haram, Pak, Bu, tania makkeda Muharram mi. Iye, tania Muharram mi, tapi iye mi ro idi mallari ada idi pada-padatta Ogi. Iyero Muharram adalah salah satu bulan haram. Makkedai okko akorang malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalika dinul qayyim, fala tadzlimu fihinna anfusakum. Wa qatilul musyrikina kaffah, kama yuqatilunakum kaffah. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Iyaro naseng Puang Allah Ta'ala okko Korang malebbi'na. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika Allah menciptakan langit dan bumi adalah 12 bulan. Jadi, 12 ulanna lalanna sitaungnge ri wettunna ro Puang Allah Ta'ala napancaji langi'e nennia tanae. Nappasi matte Puang Allah Ta'ala makkeda, "Minha arba'atun hurum." Engka tu appa naseng ulang malebbi. Iyaro naseng Puang Allah Ta'ala, engka tu naseng appa ulang malebbi di antara 12 ulang ero. "Minha arba'atun hurum, dzalika dinul qayyim." Iyanaro jillo'na agamae. "Fala tadzlimu fihinna anfusakum," maka janganlah engkau menganiaya dirimu di dalam 4 bulan itu. Ero ayat ero okkoi Suratut Taubah ayat 36. Kagaki melo sappa-sappa ero ayatna ro. Jadi iro melo bahasa wennie, "Minha arba'atun hurum," sibawa "Fala tadzlimu fihinna anfusakum." Appa ulang napakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalanna sitaungnge selain daripada bulan suci Ramadan. Kegero appa, Ustaz? Makkedai laleng haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tsalasatun mutawaliyatun Zulqaidah, wa Zulhijjah wal Muharram, wa Rajabin bidarril ladzi baina Jubani wa Sya'ban." Iro naseng Nabitta ro. Iya haddese sahih Bukhari Muslim. Ada juga jalur Imam Ahmad, derajatnya mutawatir. Jadi semuanya bagus. Salasatun mutawaliyatun, tellu naseng Nabitta sitinro-tinro. Kegero tellu? Zulkaidah, labani. Zulhijjah, iyana ulangnge. Wal Muharram, insyaallah wenninna selesai kapang mubbani. Wa Rajabin bidarril ladzi baina Jumadi wa Sya'ban, Rajab Mudar berada di antara Jumadi dengan Sya'ban. Iyanaro ulang nenre'kan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarimai parenta sumpajangnge ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangero Puang Allah Ta'ala napaharammi iyaro eppae ulang, penjelasannya, napaharangi Puang Allah Ta'ala, napakalebbi Puang Allah Ta'ala Zulkaidah, nasaba di situlah orang dilarang berperang, saling membunuh, saling caci memaki. Maga napaharangi Puang Allah Ta'ala Zulhijjah, nasaba iyana uleng lenre kata mala manasik haji. Maga Puang Allah Ta'ala napaharangi iyaro bulan Muharram, nasaba iyanaro uleng nalisuang pammakkae lisu ri kamponna. Maga tosi pale Puang Allah Ta'ala napaharammi Rajab, nasaba iyaro meriolo diadakan namanya umrah hanya 1 bulan di bulan Rajab. Allah mengharamkan bulan Rajab, semoga orang-orang yang berada di pinggiran Jazirah berangkat umrah, Allahumma la umrah, berziarah di Ka'bah dengan keadaan selamat. Inaro passabaranna naharamkangngi Puang Allah Ta'ala iyaro eppae uleng. Magatosi pale idi ro neneta riolo. Tomatoatta makkukoe engka mopa pake. Aja lalo mbo naseng molai Sulkaida. Magero natteangngi neneta yola Sulkaida? Naseng ulatta cipi mbo. Aga cipi i? Katobba. Wih, kanja apaga? Alabbiranna iyatu katobbae, de naassa Jumae narekko dega katobba. De to naassa lapparangnge iyaro duae narekko dega katobba. Magero neneta napaharam iyaro gagaero. Ih, aja naseng mole mbo. Ih. Bahkan narekko engka sumpulolo melo mappabotting Sulkaida, napakawing solo i anana okko bulan Sawal. Be. Nalesseri uleng malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ero gare ero kanja'na ro je. Jadi makkeda to iyero okko sambunganna aya eronna ro, "Fala tadlimu fihinna anfusakum." Aja lalo naseng makkebbu dosa ilalanna iyero eppae uleng. Tero gare. Aja mebbu dosa ilalanna iyero eppae uleng. Mage natteangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkebbu dosa ki lalanna eppae uleng? Makkeda Imam Syafi'i rahimahullah, nigi-nigi tau mebbu dosa atassalang ilalanna ro eppae uleng, napallippa-lippai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ganjaran dosana. Itu ro gare. Engka tu tellu napaharang Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, tanah haram. Yang kedua, Masjidil Haram. Yang ketiga, bulan haram. Pada-pada, Pak, derajatna itu di sisina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro makkeda Imam Syafi'i, aja lalo ko gana semmebbu dosa atau kesalahan di dalam 4 bulan itu. Nasaba ganjarannya lebih besar dosa itu daripada di bulan-bulan yang lain. Contoh nawalekki. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau mebbu atassalang di tanah haram, maka hukumannya sangat besar. Sama juga di tanah haram. Masjidil Haram, nulle engka okkoe baru lisu pole tanah Makkah. Iya. Banyak orang itu melaksanakan ibadah haji, dia tidak menyadari makkeda mebbu ka atassalang okko tanah Makkah. Ih, banyak orang tidak menyadari dirinya. Kalau saya berbuat kesalahan di tanah suci Makkah, iya. Nasaba iyetu hajie duang rupai. Engka ritella haji kiran, engka ritella haji ifrad. Haji kiran, hajinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haji ifrad, hajinna to Makkae. Aga tosi pale idi, itellai haji tamattu. Nasaba malaki haji tamattu, berarti kita sudah melanggar ihram. Magana melanggar? Karena Anda tahallul sesudah mengambil umrah. Aga dandana, Pak? Dam. Pak, gere bembeki kan? Nah, itulah denda kalau kita berbuat sesuatu yang tidak pantas dalam Masjidil Haram atau tanah haram. Makkotoni lalenna bulan haram. Iya. Tapi sebaliknya, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau massumpajang akkasiseng ilalanna Masjidil Haram, maka Allah memberikan pahala dengan sebanyak 100.000 pahala. Tero gare kanjana. Nanti kita sholat di Masjid Rahmah ini akke 100 sabbu massumpajang nappa pada-pada ku massumpajang ki akkasiseng okko di bulan di Masjidil Haram. Maga-magani kira-kira narekko appa uleng ripigau gagae. Napallippa-lippa Puang Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala pahalana. Iya. Pada iye wennie kan, tu sukkuru mitaki, engkaki lao cado-cado ri bolana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan niat dari rumah itu ke sini, langkah kaki, putaran ban motor, putaran ban oto, terhitung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Accado sakkiokko mangkalinga dakwah, ceramah atau pengajian, patattokki sumpajang sunna 100 rakanna, nappai pada-pada. Kanjana. Makanya iya ulangi, Pak, tapakanjaki lalo iyero anu tarpahatta. Sona selesai matu napasakki neneta, aja mbo muanre. Bicerennangnge wedding de mujambang, aja na mujambang. Saya lahir tahun 1955. De nangka kuanini iyero gagae. Kutajammi 1 Muharram, wolai. Iye. Nasaba pasanna neneku, pasanna gurukku makkeda narekko kada tau mompo mbo, insya Allah engka harapang. Lisunna kegare matu nakkeda upanna jero mubba bulan Muharram, upanna jero mubba bulan Muharram. Mubba, mubba ki. Iye. Iya ku engka uleng lai ku beri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala matu 1 Muharram, saya belanja-belanja lagi. Kenapa? Karena saya tahu kemuliaan bulan Muharram. Nulle kira-kira engkai monri ibu-ibu makkedai, de na cocok, Ustaz. Janani ola. Taolani. Iya. Magero neneta riolo amureta tomatoatta na mappakkoro, nasaba de nussengi akkattana korangnge. Macca baca korangnge, tapi de nussengi akkattana makkeda aga. Iya. Jadi accoki korangnge, Pak, aja tatantangi korangnge. Engka nangka sewa wattu, Bu. Cedde ladda mani. 15 mani menne. Engka nangka sewa wattu madodoni Nabitta. Mabbilang-ilang esso mani. Engka manenni sahaba'na, benena, ana'na ceddi. Makkatarriang. Makkeda Nabitta, "Aga patariko? Apa kamu tidak tahu kalau saya seorang ini yang pertama ditempatkan oleh Allah dalam surga Firdaus? Semua dosaku dimaafkan oleh Allah. Yang pertama, yang akhir, yang besar, kecil, sengaja, tidak sengaja, semuanya dimaafkan oleh Allah." Aga naseng sahabat, "Ya Rasulullah, tania yetu patarriki." Makkeda Fatimah, "Eh, ayahku, tania tu patarriki." Makkeda Nabitta, "Aga pale patarriko?" Ammatte sahabat makkeda, "Iyaro patarriki ya Rasulullah, melo nakkissalaiki masih dalam keadaan bodoh." Tero garero. Sahabat, istri, anak, semua sumber daripada hadis. Mengaku dirinya bodoh. Bannu. Aga naseng Nabitta, "Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballahi wa sunnatu rasuli." Utarakko naseng bo dua katanniangan, dua anre guru. Kamu tidak akan tersesat selama-lamanya selagi kamu masih berpegang kedua itu, yang mana Al-Quran dan hadis. Iya. Iya wennie takkatanni lalo ero. Aja na tama tau. Tajamani ko engka tajama tu ko esso Salasai. Kumeki mabbaca-baca dengan baca kulli mua ni Allah bacai. Namo ki 10 baca sisso. Ada lagi yang ganjil itu sering saya dapatkan itu waktu saya di Papua. 10 empona Muharram, oh, mabbaca doang maneng. Mappeca 40 panni. Lolina lo baca, tabaca ustaz, kaka, baca aga ni? Engka tu nasa sikkirina 10 Muharram, Asusura. Yang saya tahu itu kalau zikirnya itu hari Asyura adalah berpuasa. 40 panne, engka maneng niro manre lali'e. Sisalali mani anre. Magana mappakkoro karena dia tidak tahu apa maksud daripada Al-Quran dan hadis. Iya, nasalahgunakan ngiro. Tale bulan Muharram. Inti daripada bulan Muharram, lisunakki toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tobaki. Iya. Jangan mensia-siakan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita untuk mendapatkan bulan Muharram. Iya. Aga je natu toba, bahkan bukan meje tu makkukue di dosata. Iya, di waktu dosa na de dipahang alebe ya. Iya. De ni saddingat tu natu madosa. Agaro ri wattutta tuo ri lebo'na tanae bussu mita tajanna lino, degaga ri bawah. Iya. Makkeda Nabitta, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Sininna iyero tu ijajiang ri lino dalam keadaan suci bersih, fitrah. Tapi napabokongiki Puang Allah Ta'ala tellu. Iye, tellu. Aga iyero tellu napabokongiki Puang Allah Ta'ala? Yang pertama hati, yang kedua mata, yang ketiga telinga. Ero gare. Iyanaro tellua nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tuo ri lebo'na tanae, narekko makanjai batewe pakkeguna iyaro tellue, napatamaki suruanna Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko majai bateta pakkeguna iyaro tellue, napatamaki narakanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Hati. Iya to naronroi pole dosa ro, cedde masalah paham si, cedde tersinggung si. Inaro makkada Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ijtanibu katsira minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ismun, wala tajassasu." Abbiang imbo iyaro engkae ri atimu sangka-sangka maja. Tero. Sangka-sangka yang tidak bagus yang ada pada diri kita, napparentangi Puang Allah Ta'ala makkada abbiang. Cedde-cedde tu makkukue tersinggung si. Cedde-cedde salah si tauwe. Toli tauwe mi salah, de nangka nasala alena. Iya. Namakkada ri Quran, "Wala tajassasu." Aja je musappaleng kesalahanna tauwe. Iya. "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Aja mucurita ja'na tauwe. Ite gare kanja'na Quran. Kumeki paham Quran. Tapi kutu mengkalinga tu ceramah, oh, sadar, langsung sadar. Tappana matu lisu dia pernah tu bolana remopi otoe. Ai, makkua mi ro batena Pak Ustaz, makkua mi ro batena. Tegare. Dosa si pole. Tegare. Narekko engka tau salah, aja naneko murusu, tania urusatta iyetu. Narekko engka tau masalah, madosa, tania urusatta. Iya. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Orang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain. Tatta alena muto bawe dosana. Iya. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Amalata idi muto punna, amalana tauwe alena muto punna. Magi di Wayai herang ya mita je makkukue. Magampang ladda iro cerita, cedde salah cerita si. Contoh kasi, mapaddi romo ri wettunna biccu tomatoanna aruntui paddissengang. Tapi engka roi kata tau sogi ri wettunna biccu sogi tomatoanna, de nangka namatappa kore tau ero. De nangka namatappa. Kenapa? Nasaba to paddi mi. Iye. Iya, ko engka topa makkada, "Wi, kanja pa naseng anu paddisseng sai." Aga to naseng naruntu. Itu kan. De nangka na matappa tuli alena mi naseng madeceng. Alena mi naseng macca, alena mi naseng tongang. Iya. Tapattaddenni ero, de gaga gunana ero. Iya pale ko engka tau maja, nacuritakki ero tauwe makkeda maja, yanu tapakkada banna keda titta, "Eh Puang, berikanlah petunjuk hambamu." Doakangngi, berikanlah petunjuk hambamu. Aja to sinai ko melo manu ponis tauwe. Cilaka paidi. 5 mani manne. Bulan Muharram, perbanyaklah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiri aga, Pak Ustaz? Idi mani bawang. Iya. Tapamegai sikirita. Usahakan mengalahkan gosip-gosip yang ada di diri kita daripada zikir. Iya. Nasaba makkeda Quran malebbi e, "Ya ayyuhalladzina uzkurullaha katsiran, zikran katsira, wasabbihuhu bukratan wa asila." Iya. Naseng sininna to matappa e, assikkiri ko lao ri Puang Allah Ta'ala, assikkiri masarro ega. Aringngarang masarro ega, wasabbihuhu bukratan wa asila, attasabbe ko ri ele e nennia aruwengnge. Coba ni gare tapikkiri kiro adanna ro Korangnge. Iya. Mattasabbe. Aja tapassia-sia iyero nalekki Puang Allah Ta'ala atuo tongeng ri lino. Iye, pa sininna naitai mata, Bu, sininna naitai pakkita, mattasabbe maneng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Magi ni de ti mattasabbe. Makkeda Korang, "Yusabbihu lahu lillahi ma fis samawati wal ardi." Sininna iyangke ri langi'e nennia ri tanae, pakkalawanganna tanae na langi'e, mattasabbe maneng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, onro kanja'na tu mattasabbe itu. Tasabbeki. Massikkiriki. Iya. Engka nangka Nabitta nacado sibawa sahaba'na. Makkeda Nabitta, "Aja lalo naseng munu tuppeng." Tase tuppeng kan? Kodok. Makkeda sahabat, "Maga memang ya Rasulullah, de dinu tuppangnge?" Makkedai Nabitta, "Nakikuha tasbihu." Oninna tu tuppangnge naseng mattasabbe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegare ro. Salah satu sahabat Nabi yang bernama Abu Zar, melo i manre nakka iyaro nanrewe natimpu makkue, nangkalinga iyaro nanre limanna, mattasabbe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napalenna iyaro nanrewe. Itegare. Nanre anu purai nasu. Itegare. Nakkani iyaro me natimpu nanrena mattasabbe iyaro nanrewe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napalenna nanre. Iyanatu makkeda Nabitta, narekko meko manre, mbo, baca ya, baca lalo makkeda, agaro ruanganna kutume manre. Allahumma barik lana. Ah, iyaro. Nasaba napalenna niro, mattasabbe. Aga ritella tasabbe? Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Aga tasabbe? Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Apa tellu itu maddambang iyaro gagai aja lalo massarang. Yang pertama sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua tasabbe lao ri Puang Allah Ta'ala, yang ketiga puji-pujian lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo massarang iyaro. Tegare. 3 manne di? Ah? 14? Itu. Jadi, ko leki siddi paddissengeng, Pak, Bu. Tuoki ri lebo'na tanae. Narekko meloki su lao ri masigie ku subui, atau riki bolata massumpajang, lonakki totto ri yolona pintutta. Agi pigau, mannia'ki makkeda, "E Puang, kunia'kangngi kubukka pintukku, noli pappedalle'ta tama sibawa pappidecetta." Al-Fatihah. Baca pa Al-Fatihah. Pakanjaki bacana Al-Fatihah. Iya. Lattui tarampai makkada, "Allahumma warzuqna wa anta khairur raziqin." Eh, Puang, talengnga dalle, nasaba idi'mi makanja mabbere dalle. Tero kanja'na ro. Nappaki buka pintue, ipakkite matae. Makkadaki, "Assalamualaikum. Assalamu alaina wa ala ibadillah salihin wa rahmatullahi wa barakatuh." Insya Allah dalam satu hari satu malam, narekko suki pole bolata, tana talejja, tana minre barakka'na. Langi tajujung, langi no barakka'na. Nakannaki anging, anging kannaki barakka'na. Nakannaki bosi, bosi kannaki barakka'na. Onro kanja'na yetu, narekko tu massalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, nappai salai bolata. Iya. Manfaatkan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tonna tu panguppu koro kubacakki ro, kan? Orang yang berpikir tentang ciptaan Allah di langit, ancajanganna langi'e, ancajanganna tanae. Tu mappikkiri okkoro. Iya. Kege pole langi'e, kege pole tanae kira-kira. Iya. Nasaba makkedai Nabi Muhammad sallam, "Tafakkaru fil khalqi, wa la tatafakkaru fil khaliqi, fa innahu la tuhitu fikra." Appikkiriko ri napancajie Puang Allah Ta'ala, naja lalu mappikkiri lori tu mappancajie, nasaba de nulle tamu-tamui pikkirang iya tu mappancajie. Aja mupikkiriki Puang Allah Ta'ala, pikkiriki alemu makkeda kegaki pole. Iyana rise'na wettunna wukkufu tauwe. Iya. So najaga basa na wukkufu tauwe. So Salasa di. Iyana ripake narekko wukkufi yokko Padang Arafah. Aga ritalla wukuf, berdiam. Aga ritalla Arafah, mengenal. Iya. Tu mammakko ko Padang Arafah, tu mangaku makkeda iya ataka pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafakkaru fil khalqi, wa la tatafakkaru fil khaliqi. Appikkiri kombo ri alemu, aja mupikkiriki Puangnge. Nasaba de mulle runtu iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya kutamalkan iye Pak Bu e, baunna narakae, de tolle mimmaui, apalagi mattamai laleng. De namawata tama suruga tauwe. Iya. Yang penting kita mengaku bahwa saya adalah ciptaan Allah, berarti ada yang menciptakan. Siapa yang menciptakan kita? Sang Khalik. Iya. Iyana tomatoa ko anue, narakae. Iya. De to tu namawatang sappa suruga ya. Tu caro-caro gua makkuhi. Woi. Kenro kaje pole ya. Talolongan itu. Tiga. Tapaccingi gare sadde bolata, tidak ada sama sekali. Siminggu menre makudara. Pole kega iyaro sarrie, kudena pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan melalui safari ini, saya mengajak kepada kita, kembalilah berbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir aga, Ustaz? La ilaha illallah. Makkada gurutta to Labue, Al Mukarram Ki Haji Ambo Dalle. Narekko nalappai lilamu makkeda la ilaha illallah, pamatto atimu makkeda engka Puang. Tegare. Kanja'na ro. De nangka napaja gurutta ro. Baca mbo. Narekko nalappani limamu makkeda la ilaha illallah, pamatte toni atimu makkeda engka Puang. Iya. Iya, ku de mutappa makkeda engka Puang, percuma dua kalimat syahadat yang kau baca. Iya. Ri wettunna menre Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattarima sumpajangnge, makkeda Nabitta lao ri malaikat Jibril, "Ya Jibrilu, kega monro Puang Allah Ta'ala?" Nasangko ko mustawa. Antara kanasa Jibril, makkeda Jibril, "Ya Muhammad, saya diberikan batas oleh Allah hanya sebatas langit pitu susungnge. Satu langkah kakiku ke depan, maka hancur semua sayapku yang 600." 600-na penni'na malaikat Jibrilu, narekko mattuju lokko Siratul Muntaha, maka terbakarlah semua sayapnya. Makkedai Muhammad, "Aga pale upigau?" Nasassujuko. Assalamualaikum Nabi Muhammad, assalamualaikum, de gaga baliwi assalamualaikumna. Aggiling ri Jibril, "Ya Jibril, kega Puang Allah Ta'ala?" Akkitalluka, "Assalamualaikum," de gaga balika. Macawi Jibrilu. "Eh Muhammad, Puang Allah Ta'ala de natarima salamaka pole ri tauwe." Iyanatu dibaca, nabaca lengi mata tu kubure mawiri kan, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam." Aja lalo tatattang ero, Pak. Iya. Jadi makkedai Nabi Muhammad, "Aga pale ubaca Jibril?" Makkeda Jibril, "Baca mboye. Attahiyatu, mubarakatu, salawatu, tayyibatu lillahi." Ibali adanna Nabi Muhammad pole ri Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Tappa ibali. Matti Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalih." Kutarimani perlamu Muhammad, bersaksilah kepada aku. Engkani tareka'na ngi. Tareka'na koe. Bersaksilah Nabi Muhammad kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Asyhadu an la ilaha." Imam Syafi'i makkedai, "Asyhadu an la ilaha," matte ati makkedai Allah. "Illallahu," annoihe makkedai ati engka Puang. Tabukkani pikkinna Imam Syafi'i. "Asyhadu an la ilaha," menafikan tidak ada Tuhan selain Allah, "illallahu," mappassiddiwi tegare. Saya ulangi. "Attahayatu barakatuh salawatu tayyibatu lillahi." Ibaliwi. "Assalamu alaika." Ero gare ero. Lattusi, nabasi Puang Nabi Muhammad makkeda, "Assalamu alaina." Onro kanjana Nabi Muhammad, de namelo tettangangi umma'na. Iya gare. Iyanatu ko to matahaiya, aja to mammaling-maling. Pakanjaki yero. Karena pada waktu tahiyya, engkani ku ise'na sumpajang itu. Berdialog kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assujuki, arrukuki, engka maneng yokko tu. Iya. Wattunna napone Puang Allah Ta'ala siddi ayat okko Korangnge makkeda, "Sabbihisma rabbikal a'la." Aga naseng Nabitta, baca mbo ri wattummu sujud. "Subhana rabbiyal a'la." Itu gare kanja'na ro. Pada iyaro fasabbih rabbikal azim. Baca mbo ri wattummu ruku. Iya. Agungkanlah Tuhan kamu di waktu kamu ruku. Iyanatu ko tu ruku tapakanjaki aja tamammaling-maling. Assujuki aja tamammaling-maling, apalagi mattahayya. Lattu tahayyae tu massalamualaikum, ibuangngi iyero rupae ri olo yase'na iye. Assalamualaikum, ipo makkeda engka Puang. Warahmatullah, lo kanang, ipoi makkeda engka malaika Rakib. Assalamualaikum, engka Puang. Buangngi lo kiri, engka Atidung. Insya Allah. De gaga lappang kamanang. Iya, kanjaki sikkiri talari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lattuni gaga. Jadi, saya mohon maaf kalau tidak sempurna ini nasaba wattunna cedde, seandainya waktu-waktu malampe ai kupattipuakki iyaro sumpajatta. Saba itu sumpajangnge parellu ladde tu. Tapi iye takkatani lari yonaro wattutta mattahiyya. Wattutta ruku, fasabbih isma rabbikal azim. Baca mbo ri wattummu ruku. Agungkan itu hammu. Jaji iyanatu ko tu ruku tapakanjaki rupa ringeratta. Iya. Magi jadi pakanjaki nasaba makkeda toi Puang Allah Ta'ala okko hadis kudusinna, "Ana ma'aka haitsu ma zakartani," sibawani tu mbo ri wattunna mingngerrangnga. Engkai Puang Allah Ta'ala. Iya. Narekko engka mui namusompai, lattu assompang, tapi ko de gagai, labaki. Terus hari di, mari i, iri cara mai naleki Puang Allah Ta'ala pajessenganna. Saya kembali lagi, bulan Muharram, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, pada-pada. Sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, malabbi maneng. Siagi, agi-agi mupigau, napallipagandai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pahalana. Makkotero dosae, tappa pisoni maggosippe, tappa pisoni mappitnae. Terakhir, makkeda Nabitta, nigi-nigi naseng umma sallang, ummaku naseng, assampoi naseng seja'na tauwe, sampoi siri'na tauwe, maka Allah akan menutup juga aibnya. Tapi nigi-nigi naseng ummaku cerita ja'na tauwe, akan kubongkar juga nanti aib nanti di tengah-tengah orang yang banyak. Iya. Tapappisauni. Aja naguna tatutu bawani ko kada ya anu makkoe, kada is makkowanna ko tane urusatta itu. Nah, kondisi minal mustan wal iktilam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.